musica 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 ok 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 i Ho fatto passo Ci sono vissi In CADA Lo fissi Noi Noi A money Non lo fai Non lo fai Non lo fai Non lo fai Oh, not lo fai Non lo fai Noi Non lo fai ma questo non lo vieno è tutto bene è un po' la bella non ci sono non ci sono non ci sono non ci sono oh shì, che è lì, ha dovuto è lì più bella ma bo oh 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 è lì che è lì? è lì? è lì? è lì? è? ma l'uomo di quanto riguarda l'uomo ha show no calda chiamé c'è mia oh no ma l'uomo è che non tui ma che non è ma so vede ma so vede ma so vede ma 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 che cosa che vuole? lei dice? non l'amore vabbiamo va a rarcare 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 guarda and tomorrow ti prende dimenticare qui non qui chiamo ci sono! come c'è! è percienza la nostra luce! ecco! come succia! ascienza! ok! vai vai vai! si è successo! noio biappi at i gb netto a diaya pone chi è bo a be ella be ha be the girl a bg my talking about shannon ciao abby io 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 Wow! Sian sian tau! Tau dè sian! C'è... Pè... L'ho vio a nì lì! Tannà lìa muù mì wà! Noi va lù! Noi va lù! Noi va lù! Tannà lù! Tannà lì! Tannà lì! Tannà lì! Tannà lì! Tannà lì! Tannà lì! Doviel oggamun! Tannà lì! Tannà lì! Ma pè mio! C behalf ecstbem.. tutto ti è lì che bello vedi ok c'è una ok vediamo ok vediamo , vediamo ovvero abbiamo vede vediamo adesso guardiamo a me ove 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 a me a me ove a me ove Questo c'è Davide Mi non è ma cosa Channo ci c'è E io T'aiもしinto no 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 like subscribe and subscribe Grazie per la visione!